Tab sis mus hlub mus nrog tus poj niam ntawd tham tsis qias nws li. Ces tom qab tus thaj maum ntawd los lawm los ces muaj ib tug tub xa mus zoo uas yog lawv tib pab ntawd ces mus txog ces mus qhia Vajtswv rau tus poj niam ntawd. Ces hais tias tus poj niam ntawd qhia rau hais tias Vajtswv hlub nws heev, Vajtswv tso nws tus tub los tuag theej nws lub txhoj, es yog nws los txais yuav Tswv Yexus ces Vajtswv tus tub ces nws tau txoj sia ntev dhawv ib txhis. Tus poj niam ntawd tsuas hais ib yam xwb, tus poj niam ntawd tias yog hais tias koj tus Tswv Yexus zoo npaum li tus kws tshuaj uas kho kuv ces kuv txaus siab ntseeg nws li ntag. Ces tus missionary lossis tus tub tshaj tawm ntawd tias tus kws tshuaj ntawd zoo npaum ntawd rau qhov nws muaj Vajtswv tus tub Yexus nyob hauv nws lub neej. Qhov ntawd nws thiaj li zoo npaum ntawd rau koj. Ces los ntawm txoj kev ntawd ces ua rau tus poj niam ntawd txais yuav Tswv Yexus los ua nws tus Tswv thiab ua tus Cawmseej. Ces qhov ntawd yog qhov uas peb tig los pom txoj kev koj los mus paub ib co tib neeg lawm, mas lawv thiaj caum koj qab koj thiaj li tsis kub hnyiab. Yog yus tsis paub ces yus mus muab yus tej nyuag kev txawj ntse, muab tej nyuag tswv yim mus lwv txog thaum kawg ces yus kub hnyiab zoo ib yam li Mauxes. Txoj kev uas yus tig xav hais tias yus yog ib tug muaj peev xwm, yog tub nom tub tswv, yus hais li cas los tau, ciaj ces ciaj, tuag li tuag, tab sis tib neeg tsis zoo li ntawd. Dhau li ntawd peb tig los pom qhov thib peb uas ua rau ib tug tib neeg kub siab tab sis tig mus dhau kub hnyiab, yog nws tsis hnov Vajtswv lub suab los yog tsis tau muaj kev ntseeg nyob rau hauv Vajtswv. Thaum lub sij hawm koj yog ib tug tib neeg kub siab tiag tiag li, xav ua ub ua no, tab sis ntau lub sij hawm yus tsis tau paub hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv zoo li cas, txoj kev yus mus ua ntawd puas yog Vajtswv hu los yus lam mus xwb. Txog thaum kawg yog yus tsis paub Vajtswv ces txoj kev yus mus ntawd ces yuav ua rau yus kub hnyiab. Kub siab thaum hauv paus tab sis yuav kub hnyiab tom qab vim yus twb tsis paub yus tus Vajtswv uas yuav mus coj ntawd. Mauxes qhov teeb meem yog li ntawd. Mauxes tig los thaum lub sij hawm loj hlob ces mus loj hlob tim tsev vaj ntxwv, mus loj hlob nrog kev teev dab teev mlom, ces twb tsis paub hais tias cov neeg Yixalayees tus Vajtswv yog hu li cas. Peb pom ib qho nyob rau hauv Khiavdim tshooj 3 nqe 13 mas peb pom li no. Thaum lub sij hawm Vajtswv los cuag Mauxes tas, ces xav kom Mauxes mus ua Vajtswv tes dej tes num, ces Mauxes thiaj teb Vajtswv hais tias, thaum kuv mus txog ntawm cov neeg Yixalayees thiab hais rau lawv hais tias, nej cov yawg koob tus Vajtswv txib kuv los cuag nej, es lawv nug hais tias, tus Vajtswv ntawd lub npe hu li cas, thaum ntawd kuv yuav teb li cas, yuav teb lawv li cas? Thaum peb tig los saib qhov no ces peb tig los pom tau tias Mauxes mus pib ua tes dej tes num thaum pib tau nws kub hnyiab, nws twb tsis paub tias Vajtswv yog leej twg. Nws xav mus tso cov neeg Yixalayees